Bypass pa paro. Balik na ba sa bus? Tara bus, tara. Gangster ka boss ah. Gangster to. Baka yung katawan ah. Oh, gilid, gilid, gilid! Gilid sa kanan. Aray! Born din tayo dito. Kita mo na? Kita mo? Gabi. Kita mo? Gilid, gilid! Boss! Sakit, grabe, dami pas dito. Bossy. Gilid, gilid! Uy! Gilid, gilid. Tara. Ang laki ng bus na yan, par. Tignan ko yung masagasaan. Delikado to mga bus.